وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال، sampai di mana ya? وبعد قال, takut kepada neraka itu memutuskan hati orang mukmin, membuat wajah mereka berwarna kuning, yakni pucat, dan menyusahkan hati mereka. Apabila perasaan seperti ini bersemayam di dalam jiwa mereka, maka Allah akan menyirami hati mereka dengan siraman air rahmat dan kelembutannya. Dan dibukakan bagi mereka pintu-pintu akhirat, sehingga mereka melihat akan kebenaran yang dijanjikan. Jika mereka berdiam di sana, tenang dan beristirahat seketika, maka dibukakanlah bagi mereka pintu keagungan yang akan menggoncangkan hati dan batin mereka, sehingga ketakutan yang mereka rasakan semakin bertambah dahsyat daripada ketakutan yang mereka rasakan sebelumnya. Apabila tahap ini telah sempurna bagi mereka, maka dibukalah bagi mereka pintu keindahan. Lantas mereka pun tinggal serta menetap dengan tenang, merasa tentram dan selalu terjaga. Mereka menduduki beberapa darjat, setingkat demi setingkat. Wahai hamba, janganlah cita-citamu hanya sekadar pada yang engkau makan dan engkau minum, pada yang engkau pakai dan engkau kahwini, pada yang engkau diami dan engkau kumpulkan saja. Kerana semuanya itu hanya cita-cita hawa nafsu dan naluri insaniyah. Kalau hanya demikian, di manakah tekad hati dan batin, yakni mencari Allah Al-Haq? Nilai sebuah cita-cita itu ialah apa yang engkau cita-citakan. Maka jadikanlah Tuhanmu dan apa-apa yang di sisinya sebagai tumpuan cita-citamu. Ingatlah, dunia ini mempunyai pengganti, yaitu akhirat. Makhluk juga mempunyai pengganti, yaitu Khalik. Setiap kali kamu meninggalkan sesuatu di dunia ini, maka engkau akan memperolehi gantinya yang baru dan lebih baik di akhirat kelak. Jadikanlah sisa-sisa usiamu yang masih ada sekarang sebagai persiapan menuju ke akhirat.
menanti kedatangan malaikat maut. Dunia adalah tempat memasak, sementara akhirat adalah tempat kediaman. Ketika datang kecemburuan daripada Allah, maka terpisahlah mereka dengan dunia. Alam yang nyata ini menempati kedudukan alam akhirat, sehingga mereka tidak memerlukan dunia dan tidak pula memerlukan akhirat. Wahai pendusta, engkau hanya mencintai Allah ketika kamu memperolehi nikmat. Sebaliknya, apabila datang suatu bencana atau cobaan kepada kamu, kamu segera lari. Seakan-akan Allah itu bukan kekasihmu. Semestinya, seorang hamba itu akan nyata siapa dia. Ialah ketika menerima ujian dari Allah. Apabila datang suatu ujian atau cobaan daripada Allah, sedangkan engkau tetap bertahan dan tabah menerimanya, maka engkau adalah orang yang mencintai Allah dengan sebenar-benarnya. Sebaliknya, jika haluanmu berubah, maka jelaslah kebohonganmu, musnahlah perbuatanmu yang pertama, dan ia berlalu entah ke mana. Seorang lelaki datang kepada Rasulullah SAW dan ia berkata, "Wahai Rasulullah, sesungguhnya aku mencintai engkau." Maka baginda bersabda, "Ista'idda lil faqri jilbaba." Maksudnya, sediakan jilbab, yakni perisai atau penutup untuk kefakiran. Kemudian datang pula seorang lelaki kepada Rasulullah SAW. Lantas dia berkata, "Wahai Rasulullah, sesungguhnya aku cinta kepada Allah." Maka baginda bersabda, "Ittakhiz lil bala'i jilbaban." Maksudnya, sediakan jilbab, yakni perisai atau penutup untuk setiap ujian. Kecintaan kepada Allah dan Rasulnya itu sentiasa bersamaan dengan kefakiran dan ujian. Oleh yang demikian, maka sebagian ahli hikmah berkata, setiap orang yang menjadi kekasihnya selalu diberinya cobaan, agar tiada seorang jua pun yang dapat mengaku sebagai wali, yakni kekasih Allah. Jika tidak demikian, maka setiap orang akan mengaku bahawa dia mencintai Allah. Maka ditetapkanlah pembuktian cinta itu dengan kefakiran dan cobaan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Maksudnya, ya Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, serta peliharalah kami daripada siksaan api neraka. Al-Baqarah ayat 201. Alhamdulillah, kita sambung pengajian kita daripada kitab Fathur Rabbani ala Faidur Rahmani, dan kemudian diterjemahkan kepada bahasa Melayu menjadi menjadi kekasih Allah. Macam-macam nama lah terjemahan. Di Malaysia, versi Malaysia, versi Indonesia sebenarnya ni, versi Indonesia, kemudian dikopi oleh versi Malaysia dengan samalah menjadi kekasih Allah. Dan latest kita punya pengajian, kita duk berbincang berkaitan dengan mencari al-haq. Ya. Kita duk berbincang topik induk, topik besar, mencari al-haq. Dan al-haq itu tiada yang lain melainkan Allah Subhanahu wa taala. Dalam arti kata yang mudah adalah mencari hati orang yang mencari al-haq, artinya hati orang yang mencari Allah Subhanahu wa taala. Dan mencari Allah Subhanahu wa taala itu merupakan fitrah insani,
merupakan bahagian daripada fitrah insani, fitrah insan. Yang dalam pengajian dasar kita adalah fitrah bertuhan. Ya kan? Jadi kita yang ikut pengajian Asasul Usul, kita dah namakan di sana fitrah bertuhan. Jadi rentetan daripada fitrah bertuhan itu adalah mencari al-haq. Ya kan? Kerana dia adalah fitrah, maka manusia akan mencari nilai fitrah itu. Jadi sebab itu agama apapun dia, lahir, membesar dalam agama pun mereka, agama apapun, mereka tetap mempunyai nilai-nilai ketuhanan, nilai-nilai mencari ketuhanan, tetap ada. Ada yang berjumpa dengan kebenaran, ada yang tak berjumpa dengan kebenaran. Yang berjumpa dengan kebenaran, maka selamat mudah-mudahan. Yang tidak berjumpa dengan kebenaran, mungkin ada faktor-faktor lain. Ya kan? Dan tidak bercanggah dengan firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, fariqan hada wa fariqan haqqat 'alaihim ad-dhalalah. Ada yang kami berikan petunjuk dan ada yang kami tetapkan mereka di atas kesesatan. Allahu a'lam. Nah, itu tajuk yang kita bukan tajuk, isu yang kita bincang pada pengajian kita yang lalu. Dan banyak pengajaran-pengajaran yang dapat kita kutip disampaikan oleh mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala, mudah-mudahan menjadi pelajaran bagi kita, dan bukan sekadar menjadi pelajaran, ya, sewajarnya menjadi amalan. Bukan sekadar pelajaran, bukan sekadar maklumat, tapi sewajarnya menjadi amalan. Kerana mereka melalui jalan-jalan yang seperti yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW, dan mereka menemui hasilnya seperti mana yang disebutkan oleh baginda Nabi SAW. Di sana kita menjadikan mereka sebagai panduan. Mudah-mudahan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Okey, malam ni kita sambung pengajian yang lalu. Kata musannif rahimahullah taala, takut kepada neraka itu memutuskan hati orang mukmin. Ini rentetan daripada paragraf di atas yang kita mengaji. Paragraf di atas yang kita dah bincang. Apabila kamu mampu berbuat demikian, maka kamu akan berada dalam kehidupan yang tenang dan bahagia. Rentetan daripada situ. Kan? Jadi katanya, takut kepada neraka itu memutuskan hati orang mukmin. Takut kepada neraka, ai azab. Selalunya kita berjumpa dengan istilah takut kepada azab. Ya kan? Takut kepada neraka, ai azab itu memutuskan hati orang mukmin. Nah, maksud memutuskan hati adalah memutuskan rasa dan perasaan kepada yang lain selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Memutuskan rasa dan perasaan, memutuskan hati ai rasa dan perasaan terhadap apapun, ya, terhadap apapun selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi isunya sekarang, kita perlu takut kepada neraka atau kita takut kepada azab atau kita takut kepada Allah. Kita wujudkan isu.
Ya kan? Kita perlu takut kepada azab atau kita perlu takut kepada Allah. Nah, hal ini tidak perlu kita pening-pening fikir. Sebab Allah Subhanahu wa taala menyebut di dalam Al-Quran, sama ada pada ayat-ayat yang secara langsung maupun secara tidak langsung. Nah, paling dekat dengan kita buka saja Quran, Allah Subhanahu wa taala sebut Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala menyebut akhirat, meyakini akhirat. Ya kan? Nah, kita belajar sudah daripada kaedah tafsir. Allah menyebut akhirat selepas Allah menyebut perkara yang tersabit dengan dunia. Ya kan? Alladzina yu'minuna bil ghaib, itu tersabit dengan dunia. Walaupun melampaui keyakinan itu sampai akhirat. Wa yuqimunas shalah. Nah, itu perkara ketika hidup di dunia. Tidak ada solat di akhirat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan menginfakkan rezeki yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita. Nah, itu juga termasuk perkara ketika hidup di dunia. Ya kan? Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika, dan kita beriman dengan apa yang diturunkan kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma unzila min qablik, dan begitu juga apa yang diturunkan sebelumnya. Dan kemudian diperkuatkan dengan wabil akhirati hum yuqinun, dan mereka yakin dengan hari akhirat. Nah, hari akhirat itu sudah menggambarkan dua hal. Satu menggambarkan nikmat, dan lagi satu menggambarkan azab. Nah, dengan sendiri kita ada jawapan. Takut kepada Allah atau takut kepada azab. Kita ada jawapan sudah. Dengan? Nah, berarti takut kepada azab itu adalah bahagian daripada motivasi kita untuk takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana Allah Subhanahu wa taala penguasa kepada azab dan nikmat. Jelaskah? Jelaskah? Okey. Jadi katanya takut kepada neraka yang azab itu memutuskan hati, air rasa dan perasaan orang mukmin. Memutuskan dengan makna boleh membebaskan kita daripada pengaruh. Tadi kita tabit apa sebelumnya? Nah, itu penjelasannya. Jadi itu apa tadi kita sebut? Itu airnya. Nah, penjelasannya adalah membebaskan kita daripada pengaruh makhluk dan benda. Nah, itu penjelasan. Kerana apa? Kerana lazim. Nah, kebiasaan lazim artinya kebiasaan kita dipengaruhi oleh makhluk dan benda. Nah, sebab itu tiada telefon tidak boleh hidup sudah. Mau mati sudah rasa. Internet jam saja. Rasa mau tukar telefon baru. Berapa hari sudah jam internet ini? Ya kan? Jadi, pengaruh makhluk dan benda itu kuat. Nah, kalau kita sakit, kita nampak obat dulu, kita tidak nampak Allah, gitu kan? Kalau kita susah, kita nampak siapa yang boleh menyelesaikan permasalahan kita dulu, kita tidak nampak Allah. Nah, ini semua gambaran untuk menunjukkan bahawa dalam skala besar kita telah dipengaruhi oleh makhluk dan benda. Gitu kan? Nah, termasuk pengaruh makhluk dan benda itu. Yang kita tafsir ya, benda itu termasuk perkara. Hal dan perkara. Nah, angan-angan.
Itu termasuk. Panjang saja angan-angan kita. Mau menikah dengan putri Sultan Sabah lah. Mana ada Sultan di Sabah itu? Bilang mau menikah dengan putri Sultan Sabah. Ada apa Sultan? Tapi dari India datangnya. Mamak nasi kandar. Ya kan? Panjang angan-angannya. Yang perempuan-perempuan selalu fairy tale. Lina apa itu? Dia terbang daripada pokok cempedak, singgah di kandang kambing. Daripada kandang kambing, dia singgah rumah Pakcik Arif. Dia tengok dulu baby. Lepas tu dia terbang balik ke dom. Kau apa itu? Angan-angan saja. Dengan Mimi apa? 2 orang. Jadi, kita akan panjang angan-angan. Macam-macam angan-angan kita kan. Nah, Walid pun 52 sudah umur. 51, 52 sudah. Angan-angan mau menikah lagi apa? Semalam saja aku cakap dengan mamamu. Bilang dia, abang mau buat apa? Tua sudah, bilang dia. Tua kak? Kau cakap tua, lepas tu kau tiada. Tua sudah? Oh, kau ni melampau. Aku gagalkan periksamu nanti. Jadi macam-macam angan-angan kita tidak habis kan? Nah, manusia, antara yang tidak habis pada manusia adalah angan-angan. Nah, Nabi bilang pendekkan angan-angan. Gitu kan? Pendekkan angan-angan. Bahkan para ulama mengatakan lebih bagus tidak ada angan-angan. Dan kita belajar sudah, angan-angan itu berbeza dengan cita-cita. Tidak sama Angan-angan itu lain, cita-cita itu lain. Jadi tidak mungkin sama di antara angan-angan dan cita-cita. Kenapa? Kerana angan-angan itu tidak ada apa yang bilangnya? Tidak ada ujung pangkalnya, tidak ada bidayah dan tidak ada nihayah. Tidak ada tindakan awal dan tidak ada tindakan akhir. Ya kan? Sedangkan cita-cita itu mempunyai tindakan. Maka setiap yang namanya angan-angan boleh bertukar menjadi cita-cita sekiranya ada tindakan. Nah begitu. Ada bidayah, ada nihayah. Sedangkan angan-angan itu tidak pernah ada tindakan. Tidak ada bidayah dan tidak ada nihayah. Maka sebab itu orang bilang angan-angan kosong. Ya kan? Nah, Walid selalu berangan-angan. Bawa kereta Sianjung tu, pick up Ariga itu. Kan? Traffic light itu berhenti, tiba-tiba penyamun dikejar polis. Tidak lepas lari, dia buang duit 3 guni dalam pick up itu. Kuangan-angan selalu begitu. Jadi tidak tahu tidak sedar balik-balik, guni apa ini dalam ni, tengok. Buka-buka tengok duit rupanya, 3 guni. Rupanya dibuang oleh penyamun dalam Ariga. Nah, itu selalu kuangan-angan buah. Ya kan? Itu namanya angan-angan. Dan begitulah. Ya. Jadi, takut kepada azab itu akan memutuskan, yang kita sebutkan tadi, memutuskan pengaruh makhluk ke atas kita, memutuskan pengaruh benda ke atas kita, dan memutuskan termasuk benda itu adalah hal yang kita sabitkan, contohnya itu adalah angan-angan. Nah, dia putuskan itu. Sebab itu Nabi bilang tadi, oleh sebut, pendekkan angan-angan. Sahabat bertanya kepada Rasulullah, bagaimana wahai Rasulullah? Berarti sahabat pun ada yang kuat angan-angan, gitu kan? Bagaimana wahai Rasulullah? Nah, bilang Rasulullah, selalu ingat mati. Selalu ingat mati, bilang. Kami muda lagi, macam mana mau mati? Kau jangan silap. Yang muda lebih banyak mati sekarang daripada yang tua-tua. Tahu tak? Di mana? Nah, mati atas jalan. Atas jalan raya. Willy. Nah, Rantau telah mengalami pengalaman itu, Rantau. Kau mau cerita ke Rantau? Kau punya pengalaman. Jul, kau ada pengalaman ke Jul? Tiada? Kau bagus.
Ini joki kita ada pengalaman nggak? Kau ada pengalaman Atul? Tiada. Kau Willy itu, bukan kau kah? Lampu hijau kau Willy. Bukan kau kah? Ada dalam Facebook gambar itu? Bukan kau? Oh, bukan kah? Kau. Nah, itu contoh oleh sebut tadi, memutuskan hati orang mukmin. Nah, itu maksud memutuskan tadi. Nah, putus dari rasa hati, air rasa dan perasaan kita, pengaruh makhluk, pengaruh benda. Nah, fikir mau mati saja, telefon mahal-mahal pun fikir tidak berguna sudah. Ya kan? Fikir mau mati saja, apa saja pun fikir tidak berguna sudah. Fikir mau zikir saja. Kan? Mau handsome pun. Kau tengok aku ni, tidak handsome sudah, Jul. Tidak, aku selalu handsome saja kan. Nah, aku fikir mati sudah sekarang ni. Mamamu pun suruh fikir mati, betul sudah bilang. Jadi fikir mati. Okey. Membuatkan wajah mereka berwarna kuning ai pucat. Membuatkan wajah mereka menjadikan wajah mereka berwarna kuning ai yakni pucat. Nah, kerana apa? Kerana takut kan? Nah, takut akan merubah wajah. Semalam saja kita belajar daripada kitab Futuhul Ghaib. Ya kan? Nah, orang ada kesalahan, tiada lesen memandu kah? Tiba-tiba dia nampak roadblock di depan. Nah, berubah terus wajahnya. Nah, dari situ polis tahu bahawa dia ada kesalahan. Ya kan? Yang lain jalan saja. Nah, datang kita, turun. Dia tengok wajah kita saja, dia tahan. Lesen. Nah, memang kita tiada lesen. Kan? Nah, itu orang kami belajar dalam bahasa psikologi apa? Gesture. Posture. Itu ya. Ada pakar rujuk, okeylah. Kalau dia tak ada, kita sebut tak payah tanya betul tak betul, semua dia kata betul. Ya. Okey. Dan menyusahkan hati mereka. Menyusahkan hati menyusahkan rasa dan perasaan mereka. Tapi ini menjadi bahagiannya, ini menjadi sifat kepada orang yang mencari al-haq. Nah, lanjutan dari sana. Menjadi sifat kepada orang yang mencari al-haq. Dan kita sebut sudah al-haq itu ialah Allah Subhanahu wa taala. Apabila perasaan seperti ini bersemayam di dalam jiwa mereka. Apabila perasaan seperti ini, isim isyarah di situ. Nah, ada faktanya. Apa faktanya? Takut kepada azab. Nah, itu faktanya. Apabila perasaan seperti ini, takut kepada azab, bersemayam di dalam jiwa mereka. Bersemayam, ada. Bersemayam, ada di dalam jiwa mereka. Nah, perkataan jiwa itu meliputi semua. Betul kan? Bila kita sebut jiwa, nah, dia meliputi 7 hal. Betul? Nah, sebut. Mana si rantau kau di belakang saja aku mau tanya ni. Kau sebut 7 hal itu rantau. Mewakili makna jiwa. Tadi kau bilang yang pertama. Nah, sekarang akal, tiada nombor sudah. Okey. Kau mau pakai nombor ke tiada? Mau pakai nombor, kau sebut nombor supaya ingat di kepala kau. Nah, ini pembelajaran. Sebab itu kadang Walid kasih kamu orang nombor. Kadang Walid tanya spontan begitu saja. Kan? Jadi kasih nombor supaya kau ingat. Nah, sebut.
Hmm. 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 Nah, itu jiwa. Kan? Jadi nanti kamu orang baca ke, dengar ke, bilang jiwa, nah itu. Meliputi semua. Okey? Apabila perasaan seperti ini, ai takut kepada azab, bersemayam, ai ada di dalam jiwa mereka. Nah, berarti roh itu sesuatu yang tidak dibincangkan, tetapi akal. Nah, ada di dalam akal mereka. Hati, ada di dalam hati mereka. Gitu kan? Sir alami, nah, ada dalam sir alami mereka. Sir nafsi, ada dalam sir nafsi mereka. Nafsu, ada di dalam nafsu mereka. Sukma, nah, ada di dalam sukma mereka. Nah, itu maksudnya. Maka Allah akan menyirami hati mereka. Maka Allah akan menyirami hati mereka. Majas ya, menyirami. Jadi boleh saja kita sebut melimpahkan. Kan? Maka Allah akan menyirami, ai melimpahkan hati, ai rasa dan perasaan mereka dengan siraman air rahmat. Jadi siraman, menyirami berarti dia gunakan istilah air. Siraman air rahmat. Nah, kalau kita tidak pakai perkataan menyirami, apa kita sebut tadi? Maka Allah akan apa? Maka Allah akan melimpahkan. Perkataan yang wajar adalah melimpahkan. Maka Allah akan melimpahkan hati, air rasa dan perasaan mereka dengan rahmat. Dengan rahmat. Rahmat ai kasih sayang. Nah, itu kasih sayang itu kan masih lagi satu peringkat. Nah, peringkat yang tertinggi adalah cinta. Okey? Faham sila? Jadi, maka Allah akan menyirami, ai melimpahkan hati, ai rasa dan perasaan mereka dengan rahmat. Rahmat bahasa Arab. Di bahasa Melayunya suka pun rahmat, itu kan? Sayang pun rahmat, kasih pun rahmat, cinta pun rahmat. Nah, itu tahap. Jadi ada orang tahap suka, nah Allah suka pada dia. Ada orang yang tahap Allah sayang kepada dia. Ada orang yang tahap Allah kasih kepadanya. Dan ada orang yang tahap Allah cinta kepadanya. Itu kan? Okey. Dan kelembutannya, nah berarti Allah melimpahkan kepada mereka rahmat dan kelembutannya. Nah, apa maksud kelembutannya? Nanti kita baca kitab-kitab tasawuf, banyak kita akan jumpa kitab Arab kan. Banyak kita akan jumpa dengan istilah kelembutan. Kalau bahasa Arab bilang latif. Kelembutan. Nah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala maha lemah lembut dengan makhluknya. Maha lemah lembut. Sifatnya menggambarkan kelemah lembutan Allah Subhanahu wa taala adalah Ar-Rahman Ar-Rahim. Maha lemah lembut Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita yang kasar. Lawan lemah lembut adalah kasar. Ya kan? Jadi yang kasar itu siapa? Nah, yang kasar itu kita. Mau berdoa saja, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kalau ada makan lagi cepat dia doa, kalau kabut saja. Kan? Nah, Nabi bilang berdoa dengan lemah lembut. Dalam hadis sahih itu. Tadarru'an wa khufiyah. Tadarru'an wa khufiyah. Maksudnya tadarru' dengan merendah diri, wa khufiyah dan rasa takut. Dan bila dihimpunkan rendah diri dengan rasa takut itu, lahir kelemah lembutan. Contohnya macam mana? Ya Allah, hamba mohon ampun ya Allah. Hamba ini pendosa, kata makin. Aku pinjam kata kau tu.
Jadi oleh kerana hamba adalah pendosa, mohon keampunanmu ya Allah. Nah begitu. Kan? Ini doa saja macam something. Dia yang mau minta daripada Allah, tapi permintaannya macam something saja. Rabbana atina dalam 3. Wa fil akhirati hasanah. Tak cukup 2 aja. Apa ni? Ni kalau kau perhati orang kampung lama-lama dulu. Zaman Walid dulu 80-an macam tu baru orang kampung. Nah, sekarang tiada lagi. Kan? Mudah-mudahan. Okey. Nah, kelemah lembutan. Maha lemah lembut Allah Subhanahu wa taala. Apa? Nah, kita berdosa saja kan, Jul. Tapi Allah Subhanahu wa taala tidak bertindak, bah. Kau berdosa hari-hari pun. Nah, Allah Subhanahu wa taala dengan penuh kelembutan memberi ruang kepadamu supaya kita insaf. Itu kan? Nah, itu semua kelemah lembutan. Dan sampai sekarang Walid 51 umur. Salah begitu banyak, macam-macam salah. Dosa begitu banyak, macam-macam dosa. Nah, Allah Subhanahu wa taala tetap dengan kelemah lembutannya memberi ruang sampai umur 51 sudah. Kan? Ini bukan ekspresi ya, ini bukan satu perkara yang sekadar maklumat, tapi ini perlu dirasai. Perlu masuk ke dalam rasa dan perasaan kita. Nah, sebab itu kita bilang cinta. Cinta itu kan isu rasa dan perasaan. Kita bilang suka, sayang, kasih, cinta. Nah, semua ini adalah hal yang terkait dengan rasa dan perasaan. Kita belajar di dalam kitab Futhul Ghaib bahawa rasa dan perasaan itu perlu dibina, perlu dibentuk. Nah, ini berarti kita perlu mengajar diri kita untuk membina rasa dan perasaan. Bermula dengan kita suka, kemudian kita sayang, kemudian kita kasih, dan kemudian kita cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Begitu. Dan bagaimana untuk kita merasa cinta kepada Allah dengan merasakan kelembutan, lemah lembutnya Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nah, itu antaranya. Kan dengan orang saja pun kita lemah lembut. Dengan orang saja pun kalau dia lemah lembut kita jatuh cinta, kan Mizi kan? Nah, begitu bah. Nah, aku jatuh cinta dengan mamamu kerana dia lemah lembut bah. Betul bah, kamu orang macam tidak percaya saja. Tapi sekarang dia garang. Dulu dia lemah lembut. Kan betul kan, Mangan? Dulu lemah lembut kan? Tidak tahu pula kau pun tidak mau mengaku ke? Jadi oleh kerana dia garang sekarang, aku pun mau cari yang lemah lembut pula, Pak. Boleh ke Jul? Wah, Jul sokong, Mak. Mau kasih dia makan ke atau mau kasih dia makan? Nah, Mama mau tidak mau kasih kau makan, Pak Jul. Okey. Dan dibukakan bagi mereka pintu-pintu akhirat. Dan dibukakan bagi mereka pintu-pintu akhirat. Apa maksudnya itu? Kecenderungan. Dan dibukakan bagi mereka kecenderungan. Pintu-pintu itu dengan makna kecenderungan kepada akhirat. Nah, apabila wujud kecenderungan kepada akhirat, nah akalnya akan fikir tentang akhirat, hatinya akan cuba merasakan tentang akhirat. Itu istilah kita, kecenderungan. Dan dibukakan bagi mereka pintu-pintu kecenderungan akhirat. Nah, kita penting kan, cenderung kepada akhirat itu penting. Nah, kita cenderung kepada dunia saja. Dan kecenderungan kepada dunia inilah yang melalaikan kita. Bukan Allah Subhanahu wa taala tidak bagi kepada kita dunia. Nah, yang menjadi permasalahan adalah kecenderungan. Itu kan?
Kita berbincang sudah. Kemarin kah? Kemarin dulu kah kita berbincang? Ha? Kemarin dulu. Nah, kecenderungan termasuk berhala. Ya kan? Daripada perspektif kitab kita Futhul Ghaib. Nah, kecenderungan itu boleh menjadi berhala. Sama ada berhala itu hissi atau maknawi. Nah, kita bincang sudah. Nah, ada orang kecenderungannya apa? Basuh kereta. Dia tidak peduli kah? Tidak peduli zuhur kah, asar kah, maghrib kah, isya kah. Dia kerja basuh kereta, belik keretanya saja. Nah, sampai dia tidak mempedulikan tidak mempedulikan syariat Allah terkait dengan dirinya. Nah, ketika itu kecenderungannya adalah kereta. Nah, ketika itu kereta itu boleh menjadi berhala kepadanya. Nah, sesuatu selain daripada Allah Subhanahu wa taala yang kita cenderung, maka ia boleh menjadi berhala. Ya kan? Dan kita contohkan sudah kemarin. Ada orang yang kecenderungannya mau cantik, mau make up saja. Sekejap merah, sekejap biru. Sekejap. Apa kamu bilang ni? Ha? Apa bilangin taruh di sini biru-biru macam lotong tu? Ha? Make up. Oh, itu panggil make up. Apa? Yang eyeshadow. Oh, itu bilang eyeshadow. Okey. Dengan sekejap eyeshadow-nya merah, sekejap eyeshadow-nya biru, sekejap hitam, sekejap kuning, sekejap purple. No. Kan? Nah, ketika itu makeup itu menjadi kecenderungan. Nah, apalagi ketika kita meninggalkan syariat Allah Subhanahu wa taala terkait kita iman, Islam dan ihsan. Nah, ketika itu makeup itu menjadi berhala. Berhala hissi, berhala maknawi. Berhala hissi yang berketul, yang berobjek. Patung kah? Busut jantan kah? Apa lagi? Pokok kah? Macam kan? Gambar-gambar kah? Nah, itu. Berhala maknawi, nah kecenderungan. Okey? Dan dibukakan bagi mereka pintu-pintu kecenderungan kepada akhirat. Nah, baru ketika itu ada kecenderungan kepada akhirat. Mula fikir mau cari surau, mula fikir mau cari masjid, mula fikir mau dengar hadis-hadis Nabi, mula fikir mau dengar ayat-ayat Al-Quran. Nah, kalau dulu sibuk dengan dunianya saja misalnya kan. Dia tidak peduli dia Al-Quran ke, hadis Nabi ke. Nah, akhirnya sampai tua sudah Quran pun tidak tahu baca. Kan? Masya Allah. Lebih buruk daripada itu, sampai tua sudah masih buat maksiat. Dia bilang, bukan buat maksiat, aku karaoke saja. Nah, karaoke tidak maksiat kah? Kalau sudah sampai meninggalkan perintah Allah Subhanahu wa taala, kau sibuk dengan karaoke, solat maghrib kau tiada, solat isya kau tiada. Nah, lebih buruk daripada itu, ilmu pun kau tiada, kau sibuk dengan karaoke saja. Okey. Sehingga mereka melihat akan kebenaran yang dijanjikan. Sehingga mereka melihat nampak. Sehingga mereka melihat nampak. Nah, kita belajar sudah. Nampak tidak semestinya dengan mata kasar. Bahkan nampak dengan mata kasar, bilang Allah Subhanahu wa taala buta juga. Betul kan? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Lahum uzunun la yasma'una biha. Lahum a'yunun la yubsaruna biha. Betulkah susunannya? Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Lahum a'yunun la yubsaruna biha. Lahum uzunun. Ada dua tempat ayat itu. Satu ayat lahum azanun. Kan? Nah, kalau terbalik mohon ampun pada Allah Subhanahu wa taala, kita tidak lari dari segi maknanya. Berarti ada hati tapi hati batu.
yang tidak punya rasa dan perasaan. Kan? Ada telinga tapi telinga kuali. Besar saja tapi kuali. Tahukah telinga kuali? Ha? Kuali itu apa? Sila. Apa? Cakap bahawa kuali itu apa? Apa? Kau ini, dia bilang, apa itu? Boleh tahu itu orang buat botol apa itu? Tender bar tender. Macam itu juga botol araknya itu. Kan? Nah, kuali itu apa? Kuali itu kuali bah. Kau mau cakap apa lagi, orang pun cakap kuali. Pikir-pikir lagi dia. Okey. Telinga kuali. Bilang tu. Jadi besar saja tetapi tidak memberi makna apapun. Itu kan? Lahum a'yunun. Nah, mereka ada mata. La yubsaruna biha. Tetapi tidak melihat. Bukan buta. Tapi tidak melihat kebenaran. Nah, faham tak? Sisi lain Allah bilang, yang buta itu bukan mata mereka, tapi yang buta itu ialah apa yang di dalam dada mereka, yaitu hati. Berarti ada kebutaan. Ya kan? Okey. Jadi kita mau bilang di sini apa? Mereka melihat. Nah, kita belajar sudah dalam dasar bahwa melihat itu tidak semestinya dengan mata kasar. Bahkan bilang tadi mata kasar pun boleh buta. Allah bilang buta. Nah, jadi apa? Musyahadah dan mukasyafah. Musyahadah itu apa? Nah, nampak dengan akal. Mukasyafah itu apa? Nampak dengan hati. Okey. Jadi, dan dibukakan bagi mereka pintu-pintu air kecenderungan kepada akhirat. Sehingga mereka melihat air nampak dengan akal dan dengan hati. Nah, kalau kau mau tulis mukasyafah silakan. Musyahadah silakan. Akan kebenaran yang dijanjikan. Nah, nampak dengan akal, nampak dengan hati kebenaran yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini satu hal. Sebab itu Allah berkomunikasi dengan kita. Ingat ya, boleh sebut ya. Allah Subhanahu wa taala berkomunikasi dengan akal dan hati kita. Tentang, bukan saja tentang dunia, bahkan sampai akhirat. Sedangkan tidak ada manusia yang pernah sampai akhirat. Tetapi Allah berkomunikasi. Allah bercakap dengan kita tentang akhirat. Kenapa? Kerana akal kita boleh sampai kepada akhirat. Hati kita boleh sampai kepada akhirat. Nah, kalau sampai itu dengan makna yang kita sebutkan tadi, boleh nampak akhirat. Itu kan? Akal kita boleh nampak akhirat. Hati kita boleh nampak akhirat. Nah, di sana membawa maksud apa? Membawa maksud akal dan hati yang hidup, sihat. Kemarin kita belajar lagi. Akal dan hati ada sihat, ada sakit, ada mati. Ya kan? Nah, akal dan hati yang hidup, sihat, nah dia mampu untuk melihat kebenaran yang dijanjikan. Adapun kebenaran yang dijanjikan itu adalah terkait dunia dan terkait akhirat. Faham tak? Nah, terkait dunia itu apa? Allah bilang orang-orang yang soleh Allah limpahkan rezeki. Nah, itu terkait dunia. Tidak ada kepayahan kepada mereka. Tidak ada kesusahan kepada mereka. Dan itu terkait dunia. Nah, terkait juga akhirat. Ya kan? Orang-orang yang beriman dan beramal soleh, maka mereka akan ditempatkan ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mana kita pernah tahu bahawa syurga mengalir di bawah sungai. Macam mana itu? Nah, kita pun tidak tahu. Tetapi kita boleh nampak dengan akal dan kita boleh nampak dengan hati. Faham kah? Dan Allah menjanjikan begitu. Antaranya ialah wabashshiril ladzina amanu wa 'amilus shalihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratir rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utubihi mutasyabiha wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Nah, itu bagian daripada janji Allah SWT.
Berilah berita gembira. Wa basyiril ladzina amanu, kepada orang-orang yang beriman. Annalahum wa amilus salihat, dan beramal saleh. Annalahum jannatin tajri min tahtil, bahwa ke atas mereka, kepada mereka akan dianugerahkan syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Allah bilang. Kan? Apa lagi? Kullama ruziqu minha, dan mereka akan mendapat rezeki di dalamnya. Min thamaratin rizqa, daripada buah-buahan syurga. Mana tahu buah-buahan syurga itu macam mana? Kan? Tapi Allah berkomunikasi sudah dengan akal kita. Qalu hadzal ladzi rizqina, sampai habis. Allah bilang, dinikahkan mereka dengan bidadari-bidadari surga. Yang itu tidak boleh kita karan itu, kan? Karan. Kan? Walahum fiha azwajum mutahharatun wa hum fiha khalidun. Dan mereka akan diberikan pasangan, azwaj. Nah, terjemah pasangan saja. Siapa pasangan itu? Dalam tafsir para ulama mengatakan bidadari dalam surga. Mutahhara, suci bersih dia. Kentut pun wangi barangkali. Betul bajul. Kentut wangi. Mungkin kalau kentut. Nah, mungkin tiada kentut. Betul kan? Nah, yang dunia ini kentut pun kalau dia makan petai Jul, kau tahulah kan. Jadi kau tidak teringin kah bidadari surga itu? Aku teringin, Bang. Tapi kau mau mamamu menjadi ketuanya. Jack sikit kau ni. Okey. Jika mereka berdiam di sana, tenang dan beristirahat seketika. Jika mereka berdiam di sana. Nah, ini pun isim isyarah juga, di sana. Apa fakta di sana? Nah, maksudnya ketika Allah Subhanahu wa taala membuka kecenderungan akhirat dan mereka melihat, mereka nampak dengan akal dan hati mereka kebenaran yang dijanjikan, nah mereka berdiam di sana. Itu maksudnya. Di sana bukan tempat ya. Di sana bukan tempat Kuala Lumpur kah, Bukit Selambau kah, bukan itu. Nah, di sana berarti satu keadaan. Faham tak? Di sana merujuk kepada satu keadaan. Keadaan apa? Yang kita bilang tadi, Allah membuka kecenderungan kepada akhirat. Nah, bukan senang Allah mau buka kecenderungan, bukan payah bagi Allah, tapi kita mau sampai kepada Allah buka kecenderungan akhirat, bukan senang. Ramai lagi manusia di luar sana tidak fikir akhirat. Betul kan? Nah, mereka tidak fikir akhirat. Fikir dunia saja, fikir macam mana mau hidup. Kan sampai dia tidak sempat fikir macam mana mau menghadapi kematian. Macam mana mau melalui alam barzakh. Macam mana mau bangkit di hadapan Allah Subhanahu wa taala, mereka tidak fikir. Kan Jul? Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kita orang yang berfikir begitu. Nah itu. Jika mereka berdiam di sana, nah di sana jelas ya, di sana bukan tempat. Di sana adalah keadaan. Nah berarti apabila kita sampai kepada Allah membuka satu kecenderungan, nah yang kedua akal dan hati kita, musyahadah dan mukasyafah terhadap kebenaran yang dijanjikan oleh Allah SWT. Nah, ini bermaksud akal dan hati kita boleh nampak. Itu maksudnya. Sebab itu kita jangan pelik. Kalau ada yang bercerita tentang, nah kamu orang tidak boleh cakap tentang ini lagi, nanti kamu orang kusut. Jangan cakap. Okey. Jika mereka berdiam di sana, ayatnya jelas sudah, jangan ada yang keliru. Tenang. Nah, keadaan itu, mereka berada di keadaan itu, nah mereka tenang. Dan beristirahat seketika. Nah, mereka tenang dan beristirahat seketika. Apa maksud beristirahat seketika? Nah, mereka beristiqamah dengan keadaan itu. Okey. Dalam teks Arabnya bilang
istarihu wal istiqamah. Itu teks Arab. Nah, mereka berehat dengan istiqamah. Mereka berehat di situ sambil beristiqamah. Maka dibukakanlah, buka lagi. Maka dibukakanlah bagi mereka. Maka dibukakanlah, Allah akan buka. Allah akan bukakan bagi mereka pintu keagungan. Pintu keagungan. Nah, kita belajar. Kita jarang guna perkataan keagungan. Kita belajar perkataan yang kita guna sebagai dasar, sebagai dasar ilmiahnya adalah jalalat. Itu kan? Pintu keagungan ay jalalat. Nah, Allah buka kepada kita pintu keagungannya, ay jalalatnya. Nah, jalalat kita terjemah apa? Kebesaran, keagungan. Dan kita kaitkan dengan perkataan maha, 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 itu kan? Nah, itu yang penting bagi kamu orang. Kelainan maklumat kita. Nah, maha, kita kaitkan dengan makna maha. Nah, maha itu maknanya tidak ada persamaan dan tidak ada perbandingan. Nah, itu maha. Lalu kita pun sebut maha agung, maha pengasih, maha penyayang dan sebagainya. Okey? Jangan kamu orang pandai sebut saja. Maknanya tidak tahu. Nah, dengar sudahkah? Nah, sekarang tahu sudah. Nah, kalau sebelum ini tanya maha itu makna apa? Kamu orang bilang mahadir. Walid kadang-kadang ada saja dendam dengan dia. Zaman dia Walid kena tangkap. Tahu tak kamu orang? Kamu orang mana tahu lah perempuan? Kami saja tahu. Okey. Maka dibukakanlah bagi mereka pintu keagungan ay jalalat yang akan menggoncangkan hati dan batin mereka. Di mana apabila jalalat itu dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, akan menggoncangkan hati. Nah, apa maksudnya menggoncangkan hati? Nah, tiada maksud lain apa? Menggoncangkan hati pun faham sudah kan? Orang bertanya kepada Syekh, dalam kitab Futhul Ghaib ini ada. Orang bertanya kepada Syekh, bagaimana keadaan hati bergoncangnya hati. Maka Syekh membaca ayat, innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Nah, macam mana orang bertanya kepada Syekh mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani, macam mana bergoncang hati. Nah, Syekh terus saja baca ayat Quran. Nah, jadi kita pun faham bahawa ayat itu menunjukkan kepada kita bagaimana kegoncangan hati. Sesungguhnya orang-orang yang beriman, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah, sesungguhnya orang-orang beriman itu apabila disebutkan nama Allah, idza dzukirallah wajilat qulubuhum, gemetar hatinya. Wa idza tuliyat alim ayatu, bila dibacakan ayat Allah kepadanya, zadatuhum imana, bertambah imannya. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dan mereka bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, isunya kita bincang sikit saja. Gementar hati. Nah, mungkin sama saja dengan menggoncangkan hati, kan? Nah, macam mana kita mau paham? Begini, Pak. Jul dia bercinta dengan Jetun. Jetun anak Pameon Simpang 3. Dekat Pitas. Nah, kau sebut 100 nama perempuan lain, tidak bergegar hatinya. Faham tak? Kau datang sebut Liza, kau datang sebut Noni, kau datang sebut Emma, kau datang sebut Joya, kau datang sebut apa lagi yang Mami tambah lagi banyak? PA. Klasik sungguh Mami. Kan? Nah, kau datang sebut nama siapapun, 100 perempuan lain. Nah, tidak sikit pun menggoncang hati Jul.
Tetapi bila kau sebut jetun, batuk dia. Faham tak? Nah, itu maksud menggoncangkan hati. Boleh faham tak? Ha? Boleh faham tak ini? Kan? Macam sila juga apa? Kau sebut nama Kadir, kau sebut nama Juso, kau sebut nama Budin, kau sebut nama Maerewang, kau sebut nama siapa pun. Nah, tidak heran basila. Tapi kalau kau sebut Jamal Pak Tongkol, tersedak-sedak dia, batuk-batuk dia kan. Betul tak? Nah, sama saja. Sifas, kau sebut nama siapa pun, Bang Akil kah, Mizi kah, Anjung kah, Jul kah, Acik kah, Abang Arif kah, dia tidak heran, Mbak. Tapi bila sebut Bashir Ahmad, Bangladeshi, nah ketika itu dia berdebar-debar saja jantungnya. Wah, itu kan? Nah, itu kiasan untuk menunjukkan gementar itu tadi. Faham tak? Nah, demikian juga yang kita sedang sebut ini. Nah, yang kita sedang sebut ini. Yang akan menggoncangkan hati. Nah, kalau menggoncangkan hati itu kita tukar kepada apa tadi? Gementar. Ya kan? Gementar, ay menggoncangkan hati, sama saja terjemahannya itu. Nah, kenapa? Jadi kalau kita bincang balik, kerana Allah berada di rasa dan perasaannya. Ya kan? Ataupun rasa dan perasaannya bebas daripada pengaruh makhluk dan benda. Nah, itu. Jadi, makhluk dan benda tidak akan menggoncangkan hati dan perasaannya. Tidak akan menggoncangkan rasa dan perasaannya. Tidak akan menyebabkan rasa dan perasaannya gemetar. Tetapi Allah Subhanahu wa taala, nah ketika itu akan menggoncangkan hati. Menggoncangkan rasa dan perasaannya. Boleh fahamkah contoh itu? Boleh faham tak? Faham betul? Aku takut kamu orang tidak faham. Mimi, kau faham kah? Lina, kau faham kah? Nah, Sofia, kau faham kah? Nah, Sofia namanya siapa ya nanti? Mael Lambung. Bukan kah? Ha? Pandai saja kau Fahad. Jadi sebut 100 nama. Orang itu, orang ini. Shahrukh Khan. Nah, tidak heran Mbak Sofia. Salman Khan pun tidak heran. Apa Khan? Genghis Khan. Nah, dia tidak heran. Tapi bila kita sebut Mael Lambung, nah batuk dia. Begitu. Okey. Yang akan menggoncangkan apa tadi? Menggoncangkan apa Pak Al-Quran tadi? Menggementarkan, menggoncangkan menggementarkan hati, rasa dan perasaan dan batin mereka. Nah, batin itu menyeluruh sudah. Perkataan batin, nah kita aikan dengan ruhaniyah. Nah, mengguncangkan rohaniyah mereka. Berarti mengguncangkan akal mereka, mengguncangkan hati mereka. Menggementarkan akal mereka dan menggementarkan hati mereka. Apabila Allah Subhanahu wa taala membuka kepada kita jalalatnya, keagungan kebesarannya. Nah, pada dasarnya Allah Subhanahu wa taala buka saja. Kan? Tidak cukup hebat kah langit yang kita junjung di kepala? Hebat sudah. Tetapi oleh kerana hijab pada akal dan pada hati kita, nah boleh saja hijab itu membutakan akal dan hati kita, nah maka kita tidak nampak apa? Langit yang di atas kepala kita itu begitu hebat, menunjukkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Nah, walaupun semua orang tengok langit, nah, ada yang tidak solat juga, apa? Ada yang tidak puasa juga, ada yang tidak melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala juga. Padahal dia tengok langit sama saja. Faham kah? Allah. Okey. Sehingga ketakutan yang mereka rasakan
sehingga ketakutan yang mereka rasakan, nah kita bilang takut di awal tadi kan, sehingga ketakutan yang mereka rasakan semakin bertambah dahsyat. Nah, rasa takut itu semakin hebat, begitu. Dahsyat ay hebat. Daripada ketakutan yang mereka rasakan sebelumnya. Nah, di awalnya dia rasa takut kepada azab. Nah, nanti Allah SWT buka kepadanya. Dan dia nampak keagungan Allah Subhanahu Wa Taala dan apa yang dijanjikan. Nah, ini akan menambahkan rasa takutnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, begitu maksudnya. Okey. Teks yang kita baca ini, kalau kita kaitkan dengan Futhul Ghaib, pun kemarin kita bincang juga, ya kan? Sampai di sini Allah buka begini, sampai di sini Allah buka begini, sampai di sini Allah buka begini. Nah, itu berarti ada tahap-tahapnya, sesuai dengan tahap-tahapnya itu, maka dibuka oleh Allah Subhanahu Wa Taala sesuatu. Faham tak? Okey. Apabila tahap, nah dia pun bilang tahap sudah. Apabila tahap ini telah sempurna bagi mereka. Tahap ini. Nah, tahap ini ada isim isyarah di situ. Ini apa? Nah, kita tidak dapat lari daripada teks. Ini takut. Ini ai takut. Nah, lebih tepat kita gunakan istilah takwa. Ini ai takwa. Tahap takwa. Apabila tahap ini telah sempurna bagi mereka. Tadi perkataan keagungan kamu orang making enggak? Making bah, making. Making dengan ai-nya adalah jalalat. Nah, apabila tahap, Walid mengajar sudah kamu orang, tahap istilah lain adalah kedudukan. Kedudukan istilah lain adalah maqamat. Makam. Itu kan? Nah, Walid harap kamu orang semua jangan hilang berjadual. Walid nanti cek. Siapa yang hilang jadual kurotan daripada dom sampai sini, balik ke dom kurotan juga. Datang sini rotan, balik pun rotan. Ha? Jangan ada siapa pun yang hilang jadual maqamat. Nah, itu sebagai reference, sebagai rujukan kita. Berarti kita tahu bahawa kedudukan kita di mana sudah, di mana sudah, di mana sudah. Itu kan? Kita mau ke Kuala Lumpur pun kita perlu tahu bahawa berada di mana sudah. Nah, lepas dari Ipoh apa? Tapak. Nah, berarti dekat sudah itu, tidak jauh lagi. Nah, begitu bah. Kan? Nah, kamu orang mana pernah Kuala Lumpur? Sabah pun kau pusing tidak habis bah. Tuaran, itu saja yang kau tahu kan? Katak buah tempurung, Pak. Okey. Apabila tahap ini telah sempurna bagi mereka, sempurna itu perkataannya. Perkataan yang perlu diberi perhatian adalah sempurna. Nah, artinya apa? Artinya setiap satu tahap menuntut kita kesempurnaan. Nah, itu maksudnya. Nah, kalau kita gambarkan, Walid tulis semula. Supaya jangan hilang fokus. Nah, kita ada tahap 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1. Nah, di bawah 1, 2, 3, 4. Nah, kita ada tahap. Kita baca naik ke atas. Nah, setiap satu tahap ini perlu kepada kesempurnaan. Nah, di sini awam. Di sini tawabin. Di sini muhafizin. Di sini muqarrabin. Di sini salihin. Di sini syuhada. Di sini siddiqin. Di sini anbiya. Nah, ini kita tidak sampai di sini, Pak. Kita tidak sampai di sini. Tetapi kita bercakap di bawah ya, setiap satu tahap ini menuntut kesempurnaan. Faham tak? Nah. Untuk apa? Untuk Allah Subhanahu Wa Taala membuka kepada kita sesuatu yang patut dibuka. Faham tak? Nah. Maka sebab itu Walid catatkan kepada kamu orang. Di sini namanya himmah. Allah buka kepada kita namanya himmah.
Di sini Allah buka kepada kita namanya izzah. Di sini Allah buka kepada kita namanya karamah. Nah, di sini Allah buka kepada para anbiya namanya mukjizat. Nah, semua belajar sudah, ha? Jadi kepada ahli-ahli majlis kita yang tak ada informasi tentang ni, boleh biasa ya, informasi ini biasa ya kan. Okey, nah itu tahap. Jadi tahap itu kita samakan dengan kedudukan ai maqamat. Nah, ini maqamat. Naik ke atas ni, hak ni naik ke atas ni bilang disebut maqamat. Turun ke bawah ini disebut asfal. Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Nah, taqwim naik. Asfal jatuh. Kan? Kemudian kita ada garis panduan hal rohaniah dan garis panduan hal jasmaniah. Jadi berarti kita ada measurable, kita ada alat ukur untuk mengukur diri kita. Ya kan? Jadi di sini ada posisi-posisinya yang kita boleh ukur, dan di sini ada posisi-posisinya yang boleh kita ukur. Nah, di sini kita ukur rohaniah kita. Di sini kita ukur jasmaniah kita. Nah, kita akan dapat jawapan di mana makam kita. Faham kah? Boleh faham kah? Jadi hal ni satu hal yang kalau secara klasik mungkin kita tak bincang sampai macam ni, tak bincang cara macam ni, kan? Tapi oleh kerana kita modernkan sikit pengajian kita, tu kita bincang sampai macam ni. Jadi katakan kita berada di posisi hal jasmaniah kita apa? Pertama apa? Pencari. Pencari. Okey, pencari. Hal pertama pencari, PC. Hal jasmaniah kita kedua perayu. Perayu, PR. Ketiga perindu, PR juga, PRD. Lepas tu pecinta, kan? Pecinta, PC. Lepas tu dicintai, betul? Okey, habis di situ. Dicintai, DC. Ini gambaran. Jadi kalau katakan kita berada di posisi pecinta, katakan. Jauh sangat. Posisi dicintai. Kita berada di posisi pecinta. Nanti cantum. Cantum. Pop sampai di sini. Cantum. Kita berada di makam mana, kita tahu. Kan? Ini satu pendekatan. Boleh dijadikan sebagai satu pendekatan. Kan? Nah, kalau di sini, kalau berada di sini, takut di sini pun belum lepas lagi, pencari pun belum lepas. Kan? Nah, kalau pencari belum lepas, sampai di garis rohaniah, rupanya masih awam. Gitu kan? Rupanya kita masih orang awam. Gitu. Okey. Jadi, apabila tahap ini telah sempurna bagi mereka, sempurna, itu poinnya. Sempurna ya. Jadi kalau awam, sempurna awamnya. Nah, awam terbahagi kepada berapa? Jul. Cakap bah, main tunjuk syarat saja. 3. Okey bah. Awam terbahagi kepada 3 bilang Jul. Nafas. Awam terbahagi kepada 3 bilang Jul. Betulkah? Nah, kau bilang bah, yang 1 per 1, 3 itu. Awam budaya, dia mula dengan awam budaya dulu bah. Okey. Awam budaya, awam ilmu dan awam maqamat. Yang kita sedang bercakap ini adalah awam maqamat. Bukan awam ilmu ya. Okey, orang awam maqamat dia perlu sempurna kepada makam awamnya itu. Awam maqamatnya itu. Baru nanti dia naik kepada makam selanjutnya. Dan dia perlu sempurna di makam selanjutnya itu.
baru dia nanti naik kepada makam selanjutnya. Faham tak? Nah, dia tidak mungkin naik kepada makam-makam selanjutnya tanpa sempurna berada di satu-satu posisi makam. Jelaskah? Nah, itu kita bilang di sini. Apabila tahap, kedudukan, makam ini telah sempurna. Nah, yang mana sempurna? Awamnya sempurna, naik dia kepada tawabin. Tawabin sempurna, naik dia kepada muhafizin. Muhafizin sempurna, naik dia kepada muqarrabin. Muqarrabin sempurna, naik dia kepada salihin. Salihin sempurna, naik dia kepada siddiqin. Syuhada. Syuhada sempurna, naik dia kepada siddiqin. Tamat sudah. Gitu kan? Maka sebab itu kita diperintahkan oleh Allah SWT supaya sampai kepada salihin. Salihin. Ya kan? Ada dalilnya itu. Macam mana? Minal anbiya was-siddiqin, syuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ini dalil tu, kan? Allah memerintahkan kita supaya mengikut para anbiya. Nah, kalau kau tidak dapat, ikut para siddiqin, syuhada, kan? Ataupun kita menjadi seperti mereka. Okey. Jadi secara tidak langsung, ini kitab Fathur Rabbani ya. Kalau kitab kita Futhul Ghaib, dia bincang dari awal. Fathur Rabbani itu di tengah sudah. Okey. Apabila tahap ini telah sempurna bagi mereka, maka dibukalah bagi mereka pintu keindahan. Nah, makin perkataan keindahan. Nah, dapat lagi satu perkataan yang kita belajar sudah. Keindahan apa? Jamalat. Apabila tahap ini telah sempurna bagi mereka, maka dibukalah bagi mereka pintu keindahan, jamalat. Nah, tadi pertama Allah buka pintu jalalat. Nah, kita nampak dan kita merasakan keagungannya. Ya kan? Yang kedua, Allah buka kepada kita pintu jamalat. Pintu keindahannya dan kita merasakan keindahannya. Ya kan? Nah, kalau ditanya sekarang kau rasa sudahkah kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala? Nah, kita masih blur, Pak. Kau rasakah keindahan dari sisi Allah Subhanahu wa taala? Pun kita blur, Pak. Tu kan? Kau rasakah indahnya salat Atul? Kau jawab jujur, Pak. Kalau Walid jawab jujur saja. Sampai sekarang umur Walid 51. Aku tidak tahu yang namanya indah salat itu di mana. Macam mana. Nah, aku jujur saja. Nah, kalau indahnya salat itu pun kita tidak rasakan, apa mungkin kita merasakan kekhusyukannya? Faham tak? Nah, di situ kelemahan kita. Bukan Allah Subhanahu wa taala tidak memberi, tetapi kita lalai bertahun-tahun. Kita tidak pedulikan bertahun-tahun. Nah, sekarang baru kita mau buat, mau rasakan semua itu. Nah, mungkin, mengambil masa. Kan? Nah, sebab itu bilang kamu orang muda-muda. Sekarang, jangan ditunggu-tunggu. Nah, nanti sampai satu usia, kau merasakan sudah. Yang namanya jalalat. Yang namanya jamalat. Faham tak? Dan sesungguhnya syariat Allah Subhanahu wa taala itu indah. Faham tak boleh sebut? Syariat Allah Subhanahu wa taala itu sangat indah. Nah, di barat sana, di Eropah sana, orang tengok orang Islam salat di padang, dia pun masuk Islam. Karena dia melihat indahnya ibadah di dalam Islam. Kita di sini mau salat takut orang nampak pun kita susah sudah, kan? Mau apa? Mau berpegang dengan syariat. Nah, kalau kita campur orang-orang bukan Islam, kita pun mau jadi macam dia orang saja. Itu kan, Jul?
Berartinya apa? Kita tidak berpegang teguh dengan syariat. Kenapa kita tidak berpegang teguh dengan syariat? Kerana kita tidak merasakan keindahannya. Nah itu. Faham tak? Jelas? Sesungguhnya syariat itu indah. Sebab itu orang-orang bukan Islam tertarik saya dengan Islam. Tertarik dengan syariat. Kalau syariat itu bilang syariat iman, nah itu mungkin tidak nampak kan. Tapi kalau dia belajar dia akan faham. Oh betul, indah bah yang dinamakan iman dalam konteks Islam ini. Bertuhankan Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan yang satu dan sebagainya. Gitu kan? Konteks apa? Dalam konteks Islam, konteks ibadah. Nah, dia melihat bahawa konteks ibadah Islam ini sangat indah. Sebab itu mereka masuk Islam. Boleh cerita sudah dengan kamu orang. Ada satu grup di Jerman kah? Di Itali kah Jerman? Ke Perancis kah? Yang diorang buat kerja apa ya? Kerja amal setiap hari Minggu kutip sampah di padang rekreasi. Nah, di luar, di barat, di luar negara memang banyak macam itu. Macam boleh di Pakistan, walaupun negaranya itu lebih kurang cap ayam kita katakan, tapi dia padang-padang itu jadi tempat rekreasi. Jadi hari Minggu orang akan datang ke taman-taman bunga, keluarga-keluarga akan datang ke taman bunga begitu. Berbeza dengan kita. Kita ni taman bunga jadi tempat orang buat maksiat. Nah, itu berbezanya kita. Kan? Nah, jadi di barat, nah kalau dia buat maksiat itu padan bah, kerana dia bukan Islam kan. Tetapi padang-padang taman-taman rekreasi ini menjadi tempat berhimpun keluarga pada ujung minggu. Jadi apabila keluarga berhimpun, nanti sampah, sarap dan sebagainya. Nah, ada volunteer bah, daripada komuniti orang Islam. Nah, mereka pergi buat servis kutip sampah dan sebagainya. Ya kan? Nah, sampai masuk waktu solat, nah mereka azan di padang itu, mereka solat. Orang-orang bukan Islam datang keliling mereka, lihat saja, perhati saja. Nah, lepas solat dia orang tanya, apa yang kamu orang buat? Kami solat. Ini solat apa? Ini kami orang Islam begini-begini, diterangkan Islam. Nah, mengucap 2 kalimah syahadat di situ saja. Masuk Islam di situ juga. Kami mau masuk Islam, kami mau masuk Islam. Nah, apa? Melihat indahnya Islam. Apalagi kalau disertakan dengan ihsan. Disertakan dengan adab-adab Islam. Itu kan? Nah, lagi indah. Nah, sebab itu pada keseluruhannya kita mengatakan bahawa Islam itu indah. Faham tak? Nah, kau rasakan kah itu? Kau sendiri, kau orang Islam kan? Betul kah? Nah, kau rasakan kah indah Islam itu? Sekarang, Pak, jujur. Kau rasakan? Jul, kau rasakan, Jul? Aku mau tanya Anjung, tapi... Kau rasakan, Jul? Kau rasakan, Rantau? Indahnya Islam ini kau rasakan, Pak? Rasakan kah? Cakap, Pak. Jadi, di mana silapnya? Pertanyaan itu perlu ada, kan? Di mana silapnya sehingga kita tidak dapat merasakan keindahan itu yang sepatutnya kita rasakan. Nah, jika kita tidak merasakannya, tapi kita melaksanakannya, mungkin kita berpura-pura di situ kan. Nah, itu yang sesuatu yang kita perlu pikir. Sebab orang yang melaksanakannya secara jujur, secara ikhlas, secara bersungguh-sungguh, nah orang itu pasti merasakan keindahannya, keagungannya, keindahannya, dan ada satu lagi kamalat kita bilang nanti. Kan? Merasakan itu. Nah, jika tidak merasakan itu, nah, mungkin di sana kita takut kita berbohong dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita berkata dengan lidah yaqulu nabi al-sinatihim. Kita berkata dengan lidah kita, nah berarti tingkah laku kita bagus saja. Walakin laisa fi qulubihim, tetapi tidak ada pada hati kita. Faham tak? Nah, itu yang kita takut. Jelas, Sofia? Okey. Apabila tahap ini telah sempurna bagi mereka, maka dibukalah bagi mereka pintu keindahan ai jamalat. Lantas mereka pun tinggal serta menetap dengan tenang. Lantas mereka pun tinggal serta menetap dengan tenang. Nah, maksudnya keadaan juga. Maksudnya keadaan. Nah, ketika itu keadaan mereka
akan jadi tetap dan tenang. Tenang dalam pengajian kita lawannya adalah berbimbang, itu kan? Lawan kepada tenang dalam pengajian kita adalah berbimbang. Betulkah? Jadi kalau dia sudah mencapai ketenangan, sudah berada di posisi tenang, maka hilanglah berbimbang. Berbimbang itu wujud kerana kita tidak tenang. Betul kan? Paham tak? Merasa tentram katanya. Kan? Lantas mereka pun tinggal serta menetap dengan tenang. Merasa tentram. Nah, tentram itu apa? Damai, bahagia. Merasa tentram ai damai, kedamaian, bahagia ai kebahagiaan, nah begitu. Dan selalu terjaga, selalu ai sentiasa terjaga ai terpelihara. Begitu. Kan? Selalu terjaga ai terpelihara. Nah, maksudnya apa? Maksudnya kita dalam keadaan terpelihara. Tidaklah bermaksud kita tidak cenderung untuk berbuat dosa, tapi kita terpelihara. Nah, di sana para ulama mengatakan, para ulama ketika membahaskan posisi muhafizin, posisi ketiga, posisi muhafizin. Para ulama mengatakan posisi ini seperti kita berada di dalam pagar Allah. Posisi muhafizin ini seperti kita berada di dalam pagar Allah. Ini kiasannya ya. Nah, kita berada di sini. Di sini ada dosa, di sini ada dosa. Di sini ada dosa. Keliling kita ada dosa, di sini pun dosa, di sini pun dosa. Nah, kita berada di sini. Ketika kita mau melakukan dosa di sini, kita akan terpelanting semula ke tengah. Paham nggak? Ketika kita mau melakukan dosa di sini, nah kita terpelanting di tengah. Ketika kita mau melakukan dosa di sini sama saja, dan dosa di sini sama saja. Nah, itu bilang para ulama posisi muhafizin. Posisi Allah menjaga kita. Nah, maksudnya kita ada rasa, ada keinginan mungkin untuk melakukan dosa, tetapi dijaga, dipelihara. Nah, sisi lain para ulama mengatakan, kalau dia tersilap juga, melakukan dosa juga, nah dia sedar dan dia boleh berpatah balik dengan betul. Nampak kan? Nah, ada orang yang terlibat dengan dosa terus berdosa kan? Sampai mati. Mudah-mudahan ini tidak berlaku kepada kita. Bahkan kita mohon pertolongan Allah agar tidak terlibat dengan apa yang namanya dosa. Dosa yang disengajakan. Gitu kan? Nah, ada dua bentuk dosa, ada dua bentuk kesalahan. Yang disengajakan dan yang tidak disengajakan. Gitu kan? Okey. Jadi ayatnya, lantas mereka pun tinggal serta menetap dengan tenang. Yakni keadaan mereka merasa tentram, damai dan bahagia. Dan selalu terjaga, terpelihara. Mereka, bukan maraka, bukan meraka, mereka. Betulkah? Salah cetakan kan? Mereka menduduki, nah perhatikan ya, mereka menduduki beberapa darjat. Mereka menduduki beberapa darjat. Nah, darjat itu bilang makam. Darjat itu kedudukan. Darjat itu tahap. Sama saja istilahnya. Mereka menduduki beberapa darjat. Nah, ini darjat. Mereka menduduki. Nah, di mana duduknya kita ketika itu? Awam, tawabin, muhafizin, mukarrabin. Nah, begitu. Nah, kita bilang tadi, sekiranya kita berada di posisi tawabin, berarti awam kita sudah sempurna. Jika tidak sempurna awam kita, maka kita tidak akan berada di posisi tawabin. Ini jelas sudah. Nah, itu maksudnya. Nah, jadi sebab itu Walid bilang sudah, dasar itu penting. Mereka menduduki beberapa darjat. Nah, mereka siapa? Orang yang takut kepada Allah, orang yang Allah Subhanahu Wa Taala buka itu, buka ini tadi. Nah,
Mereka akan menduduki beberapa derajat. Di sini kedudukan mereka. Mana-mana satu. Nah, semestinya kalau dia berada di muhafizin berarti 3 ini ada di dalamnya. Itu beberapa derajat. Paham tak? Kalau dia berada di muqarrabin, nah berarti 1, 2, 3 ada di dalamnya. Nah, itu. Jelas? Okey. Mereka menduduki beberapa darjat setingkat demi setingkat bilangnya. Apa itu setingkat? Nah, yang bilang tadi awam kepada tawabin, tawabin kepada muhafizin, muhafizin kepada muqarrabin, muqarrabin kepada salihin dan begitu. Nah, itu setingkat demi setingkat. Dan kita sepatutnya begitu. Kenaikan makam kita sepatutnya begitu. Faham tak? Nah. Tapi yang kita takut, naiknya tiada, tapi jatuh ke bawah. Ini kita belajar sudah. Naiknya tiada. Umur 51 sudah. Naiknya tiada, tapi jatuh ke bawah. Nah, ada 4 di bawah ini. Yang semuanya dimurkai oleh Allah. Nah, jatuh di posisi apa di sini? Nafsu, ikut nafsu. Nah, dimurkai oleh Allah. Jatuh lagi, tidak sedar diri juga jatuh lagi. Posisi kedua apa? Iblis, ikut iblis saja. Yang ketiganya jatuh lagi apa? Nah, mula main syirik-syirik sudah. Mula terlibat dengan syirik sudah. Nah, terakhir jatuh lagi apa? Nah, jadi kafir sudah. Tertutup mata hati. Kafir dengan makna tertutup mata hati. Nah, sampai di sini tertutup sudah mata hati kita. Allah. Jelas kah? Ini yang Allah SWT sebut dalam Quran apa? Macam mana bunyi ayatnya? Innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Nah, itu posisinya. Di sini posisinya. Posisi jatuh dia. Awam pun tiada, jatuh. Tidak sedar diri, jatuh lagi. Tidak sedar diri, jatuh lagi. Tidak sedar diri, jatuh lagi. Maka jatuh di posisi terakhirnya kafir. Artinya tertutup mata hati. Nah, ketika tertutup mata hatinya, itu dalil yang kita baca tadi. Innal ladzina kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma amanu thumma izdadu kufran. Kemudian kami tambah kekufuran mereka. Lam yakunillahu liyaghfira lahum. Allah tidak akan mengampunkan mereka. Wala liyahdiyahum sabila, dan Allah tidak akan menunjukkan kepada mereka jalan keluar. Nah, berarti kekal dia dengan kekufurannya. Faham kah? Nah, itu. Nah, mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Mudah-mudahan Allah memberikan kita ilmu dengan tarbiyah mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala. Mudah-mudahan kita mendapat syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita selamat di hari yang tidak ada manfaat apapun daripada dunia kita, melainkan iman, Islam dan ihsan. Kita berhenti di situ. Kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Ada soalan kah? Ada soalan kah? Ada soalan? Kamu orang kedekut mau tanya ya. Jangan kedekut mau tanya. Ada soalan? Okey.